Nyob zoo, los peb nyeem txog Hmoob ib txoj kev ntseeg. Zaj no muaj lub npe hu ua Tsis txhob taw tes rau lub hli. Los peb pib tau. Hmoob muaj ib txoj kev ntseeg hais tias yuav tsum tsis txhob taw tes rau lub hli, tsam ces lub hli los hlais yus lub pob ntseg thaum yus pw. Yog yus tau taw tes yuam kev rau lub hli lawm no, yuav tsum nti qaub caug rau yus cov ntiv tes thiab muab pleev yus lub pob ntseg. Ces hais tias pleev quav qaib quav npua rau pob ntseg lawm es hli tsis txhob los hlais nawb. Yeej tsis paub tseeb tias xyov yam no puas muaj tiag, tsuas yog tej yam kev ntseeg uas tej laus ib txwm tau hais los lawm xwb. Cov laus tau piav tias yeej muaj qee zaus uas lawv pom tej tug me nyuam yeej tau mob pob ntseg tiag tom qab uas lawv taw tes rau lub hli. Es koj ho xav li cas txog qhov no thiab? Koj puas ntseeg hais tias txoj kev ntseeg no muaj tseeb los yog tej laus lam hais hem cov me nyuam yaus xwb? Ces txuas ntxiv no los peb mus saib cov lus nug. Cov lus nug yog li nram no: Nej puas tau hnov dua nej niam thiab txiv piav txoj kev ntseeg no rau nej? Mus nug nej niam thiab txiv kom lawv qhia ntxiv raws li lawv paub. Nug nej niam thiab txiv seb puas muaj dua lwm yam kev ntseeg txog lub hli thiab. Ces los xaus li no xwb, ua tsaug ntau.